Mi nombre es David Palomino. Dice así. Inequidad, la brecha hay que cerrar. En la escuela vamos a transformar y tomarás conciencia sobre ti. Comprenderás toda la realidad para que puedas ver el mundo sin sesgos y subvertir el sistema opresor. Reflexionar, la escuela va a cambiar, mejorará, todos incluirán, diversidad, conciencia brotarán y la escuela de padres se conformará para guiar. Como tú aprenderás con mucho amor, la escuela cambiará. La escuela no es solo tareas y trabajos, comprende emociones y diversas acepciones. La escuela diversa a través de la experiencia. La escuela diversa a través de la experiencia. Inequidad.